Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Iya, abang belum kenalin nama abang ya. Nama abang Abdul Nomir. Panggil aja Dul, Neng. Abang Dul. Ya udah, dedek bang. Duduk bang. Neng pesenin bakso urut. Urat. Maaf ya salah mulu, soalnya suka grogi kalau deket brondong. Iya ini lagi di jalan mau pulang. Lah, habis dari mana, Cing? Tumben malam-malam jalan kaki. Ntar lu ya. Biasa li, gue habis beli bedak glowing biar muka gue berseri-seri. Nenek-nenek mah pakai bedak kagak cocok poleha. Kalau mau putih mah pakai cat tembok aja, dijamin putih seketika. Wah, cek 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 cek. Sungkemin pakem, muka lu sini gue cat biar putih. Sekalian gocor muka lu. Buset ya, ampun Nyai, ampun. Udah, ganggu aja lu. Ya itu tadi ada sales nawarin mesin pencukur bulu kemaluan. Dia, nenek-nenek bukannya mikirin kuburan ya? Ngapa jadi genit banget? Nenek-nenek aja genit, masa lu kagak genit li? Yailah, ntar juga ada waktunya. Jodoh mah udah ada yang ngatur, Mang. Gue juga tahu jodoh ada yang ngatur. Tapi kalau lu nya kagak bisa diatur, susah li. Wah, cek cek cek. Udah ah, ngomong mulu lu. Balik ayo. Siap bosku. Buset dah, udah malam, belum balik-balik juga nenek-nenek. Jangan-jangan dibawa wewe gombel lagi. Tapi ilok apa? Wewe gombel demen sama nenek-nenek. Dia pengen marah takut durhaka. Malahan belum makan gue dari pagi. Iya. Dah, nenek-nenek bener-bener dah. Ngomong-ngomong, Bang Dul udah pulang emang? Buset dah. Oh, Nya kemana aja sih? Iya ini, baru pulang. Leha baru sampai. Buset dah, anak ngomong kagak diladenin. Bentar lu ya. Ngapa sih, Wer? Berisik banget lu, kayak topeng monyet. Iya ilah, kagak sadar emang. Anak dari pagi belum makan. Emang mau anak mati kelaparan? Yaelah Wer, udah gede masih mau disuapin aja. Malu Wer, sama tetangga. Buset, siapa yang mau minta suapin? Dor mau makannya, tapi kagak ada launya. Nya kan belum masak. Begitu. Ya udah lu makan di rumah siapa kayak dulu. Nya lagi sibuk ini. Buset dah, nenek-nenek bener-bener dah. Gue disuruh makan di rumah orang. Lagian teleponan sama siapa sih itu dia? Lagi genit banget, kayak cabe-cabean. Kagak biar sini mah. Aduh, malam perut gua lapar banget lagi. Dah, gua ke rumah Toing dah. Kali ada sayur-sayur basi. Hehehe, bisa aja Bang Dul. Iya, Bang Dul ajipain. Oh, lagi berak. Mau dong diberakin. Iya Bang Dul, udah punya demenan belum? Oh, belum. Berarti boleh daftar dong. Bisa aja Bang Dul. Iya, Neng kan punya lagu buat Bang Dul. Aduh, sialan. Si Bang Dul, anak Betawi asli. Kerjaannya sembahyang mengaji. Tapi jangan bikin dia sakit hati. Bagaimana? Bagus kan? Iya dong, leha gitu loh. Halo? Halo? Lah, kok mati sih? Jangan-jangan HP-nya nyebur ke WC. Coba gue telepon lagi deh. Halo Neng Leha, maaf ya pulsanya habis tadi. Boleh minta tolong nggak kirimin saldo dana 200.000 buat beli pulsa abang? Besok abang ganti dah. Ya udah abang tunggu ya. Oke masuk. Siapa Dul? Tante Girang ya? Bukan Cun, ini nenek girang namanya. Enak banget minta dana, langsung dikirim. Semua butuh proses. Hidup mah harus banyak akal Cun, biar kagak kelaparan. Emang enak apa, nenek-nenek? Yang penting duitnya Cun. Dia nelpon lagi. Lu diam dulu ya. Halo Neng Leha. Ini abang lagi meeting dadakan. Ya udah, ntar abang telepon lagi ya. Oke, good night Leha. Kalau ada nenek-nenek girang lagi, bagi gua dul. Lumayan buat jajan. Udah tenang lo, yang penting kita depo dulu kawan. Ini baru Abdul yang gua kenal. Dah, jadi ngerasa kayak anak muda lagi gua. Kayaknya gua mulai jatuh cinta di hari tua nih. Tapi dulu dah, kan gua yang nelpon ya. Kok jadi pulsanya dia yang habis? Jadi pengen bingung gua. Mungkin dia ngetes gua doang kali ya. Kira-kira gue pelit apa enggak gitu. Cowok emang susah banget ditebak dah. Gue mandi dulu dah. Alhamdulillah, kenyang juga. Enak juga masakan semur jengkol buatan lu, Ing. Ya gue yang masak. Gue dibagi minggu kemarin, Wer. Tadinya gue mau kasih kucing. Lu datang minta makan. Ya udah gue kasih lu. Buset, berarti makanan basi ya yang gue makan? Basi mah kagak, tapi udah lain rasanya. Tega buat lu, ngomong kayak dari awal. Dah, malah udah habis gue makan. Gue sebagai teman yang baik hati dan tidak sombong, kagak tega, Wer, ngeliat lu kelaparan. Lagian kagak, Wer, kagak mati. Paling sakit doang perut lu. Kudu cepet-cepet gue keluarin nih mah, sebelum sakit perut gue. Keluarin apa gimana? Lu muntahin? Gue berakin. Jangan lupa cebok, Wer. Gue nelfon neneng dulu dah. Siapa tahu dia lagi merindukan gue. Lay, lor ayam kita kan udah banyak pelanggannya ya. Gimana kalau kita bikin kandang lagi? Ntar dulu, Don. Semua itu kan butuh modal untuk kita membuat sebuah kandang yang berisi ayam untuk bertelur. So buat anak senja lo, patungan lagi lah. Lu kan tahu kebutuhan lagi banyak. Bulan depan dah, baru kita bikin lagi kandang ayam. Yang penting mah kita ngopi dulu. Iya, lupa gua. Dan gimana mau berkah hidup lu? Tamu aja kagak lu seduhin kopi. Iyalah, kalau tamunya lu mah kagak ada berkahnya lah. Nyadak, rungkat gua. Kagak. Udah seduhin sono. Ntar gua kesurupan setan banci nih kalau kagak kena kopi. Iya udah ya. Dah, kalau ditegesin kagak jelek-jelek banget gua. Masih cakep kayak Manohara, kagak tua-tua banget lagi. Masih bisa lah lawan berondong. Dah, Bang Dul lagi ngapain ya? Jadi kesemsem gua. Baru kali ini gua ngerasain jatuh cinta sejatuh-jatuhnya. Tapi kira-kira dia demen gak ya sama gua? Kalau feeling gua sih dia demen. Dari cara dia ngomong sama gua ketahuan kalau dia sebenarnya demen juga sama gua. Cowok kan kebanyakan malu-malu kunyuk. Buset dah, Wer, sadis amat bolu. Sampai kemari-mari suaranya. Lu berak batuk kerikil, Wer. Badannya jangan keras-keras, Wer. Terkeluar anak lagi. Nyak, kok air mati nih? Lah emang mati dari tadi. Soalnya lagi ada galian ono di depan. Lah, terus luar cebok pakai apaan ini? Udah jangan cebok lu, Wer. Besok aja ceboknya. Buset dah, gatelnya. Yaelah, biasanya juga lu cebok setesi. Udah, gua mau teleponan lu. Lah, Nyak, ambil air galon, Nyak. Nyak. Yah, dialah. Nyak. Yah, Nyak, gatel ini.